Hola, me llamo Andrés. Bienvenidos otra vez a una sesión nueva de Swing, la segunda. Estamos en el Centro Cívico de Monte Alto y preparados para bailar. Bien, pues en el día de hoy vamos a trabajar un poquito con el ritmo. Empezaremos manteniendo el bote en cada pierna 8 tiempos. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ya veis que cuento 4 veces 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Ahora, en vez de 4, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. Una vez. 1, 2, 1, 2. Y una vez en cada pierna. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Lo repetiré. Haríais bien hacerlo conmigo. Vamos allá. Y 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2. 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hay una siguiente forma de hacerlo que sería medio tiempo. Y 1 y 2, y 1 y 2, y 1 y 2, y 1 y 2. Bien, lo vamos a hacer con música. Banana split for my baby, a glass of plain water for me. Banana split for my baby, a glass of plain water for me. Dispenser man, if you please, serve my chick a mess of calories. Banana split for my baby, a glass of plain water for me. Flip back the lid, scoop anything in sight. Make it a rainbow of red, brown, and white. Chocolate chip and everything that's nice. Tutti frutti, 1 cent, spumoni twice. Banana split for my baby, and a glass of plain water for me. Spread the whipped cream for at least an hour. Pile it as high as the Eiffel Tower. Loaded with nuts, about 16 ton. Top it with the pizza just for fun. Banana split for my baby, and a glass of plain water for me. Banana split for my baby, a glass of plain water for me. Banana split for my baby, a glass of plain water for me. Stack her up with crazy glue, 'cause that's the stuff she likes to wade right through. Banana split for my baby, a glass of plain water for me. Now add the cherries, the kind she loves too much. Skip 1 banana, use the whole darn bunch. Drown it in fudge. Bien, pues sería bueno que cogierais músicas. Yo ahora os voy a poner una un poquito más rápida, pero hacerlo vosotros. Tenéis una playlist ahí del Spotify y si no, ponéis en los buscadores música de swing y os aconsejo que practiquéis. Haremos todo con música un poquito más rápida. One, two, one, two, one, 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 two.
3 o'clock. En la primera sesión hicimos dos rutinitas que no las hemos unido. Las vamos a unir ahora. Eran en total 5 frases. Lo haremos con música. Never know how much I love you. Never know how much I care. When you put your arms around me, I get a fever that's so hard to bear. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, a fever all through the night. Sun lights up the daytime, moon lights up the night. I light up when you call my name, and you know I'm gonna treat you right. You give me fever when you kiss me, fever when you hold me tight. Fever in the morning, a fever all through the night. Everybody's got the fever, that is something you all know. Fever isn't such a new thing, fever started long ago. Romeo loved Juliet, Juliet, she felt the same. When he put his arms around her, he said, Julie, baby, you're my flame, now give us fever. When we kiss it, fever with thy flaming youth. Fever, I'm a fire. Fever, yea, I burn forsooth. Captain Smith and Pocahontas had a very mad affair. When her daddy tried to kill him, she said, Daddy, oh, don't you dare give me fever. With his kisses, fever when he holds me tight. Fever, I'm his missus. Daddy, won't you treat him right? Now you've listened. Bien, pues ahora vamos a hacerlo todo de espaldas. Os aconsejo que lo hagáis con distintas músicas, un poco más rápidas y un poco más lentas. En este caso, vamos a hacerlo todo con un poquita más rápida la música. ¡Vamos allá! School days, dear old golden rule days, reading and writing and arithmetic, taught to the tune of a hickory stick. I was your bashful favorite beau, and you was my girl in calico. Humpty, Humpty Dumpty, he sat upon the wall. Yeah, Humpty Dumpty on the wall. Humpty Dumpty had a fall, and all the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty back again. Jackie Horner was sitting in the corner. Well, Jackie Horner in the corner eating his Christmas pie. He stuck in the stomach full out of plum and said, what a great guy am I. Ring around the roses, pocket full of posies, ride, Sally, ride, wipe your dirty eyes, turn to the east, turn to... Bien, deciros que los nombres de los pasos que hemos hecho lo tenéis en la lección de hoy. Y vamos a aumentar un paso más, 1 o 2 pasos más. Este que vamos a hacer hoy se llama la caja. Empiezo cruzando
Voy a hacerlo para que vosotros empecéis con la derecha, ¿vale? Y 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y ahora con la otra pierna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Vamos a hacerlo en música. Listen, Jack, come dig this song. You're coming close, won't take too long. The jive may come, the jive may go, but here's some jive you just must know. Boom, mop, fip, fip, pop. You just can't get it off your mind. Boom, mop, fip, fip, pop. Just a song that swings in time. Boom, mop, fip, fip, pop. The Help Cats did the Susie Q. Oh, mop, fip, fip, pop. Makes you dance the whole night through. When you dig the melody, that's just as plain can be. Ooh, Jack. Bueno, como el otro era muy sencillo, vamos a hacer uno igual de sencillo también. Se llama Boogie Drop. Boogie significa divertido y drop bajada. Sería 1, 2, bajo, paso, paso, bajo, paso, paso, bajo. El trabajo lo hago siempre sobre la pierna soporte. Pum, pa, pum, pa. Veis que siempre hago el bote que hemos hecho al principio de la clase, el ritmo encima de la pierna. 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 2. Y lo vamos a hacer con la música. Vamos allá. Listen, Jack, come dig this song. You're coming close, won't take too long. The jive may come, the jive may go, but here's some jive you just must know. Boom, mop, fip, fip, pop. You just can't get it off your mind. Boom, mop, fip, fip, pop. Just a song that swings in time. Boom, mop, fip, fip, pop. The Help Cats did the Susie Q. Oh, my. Bien, vamos a hacer un tercer paso que se llama Xinxiang para unir a los dos anteriores para poder hacer una pequeña rutina. Recordad que siempre estamos haciendo frases de 4 ochos, tanto en los dos anteriores como en este Xinxiang. 4 ochos significaría 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Eso serían 4 frases. 4 frases. Una frase, 4 ochos. Voy a volver a repetir el paso de espaldas. Y 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. Vamos a hacerlo en música. Listen, Jack, come dig this song. You're coming close, won't take too long. The jive may come, the jive may go, but here's some jive you just must know. Boom, mop, fip, fip, pop. You just can't get it off your mind. Boom, mop, fip, fip, pop. Just a song that swings in time. Boom, mop, fip, fip, pop.
The Hellcats did the Susie Q. Oh, mop, pop, makes you dance the whole night through. When you dig the melody, that's just as plain can be. Ooh, Jack, that's the lick, 'cause a corny riff, it just don't click. Ooh, mop. Bien, pues ahora vamos a hacer los tres pasos que hemos dado en el día de hoy. La caja, el drop y el cinch-up. La caja, me voy a poner de espaldas para que me sigáis. La caja era 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Drop. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2. 3. Y último, 2, 3, 4. Bien, vamos a hacerlo en música. Listen, Jack, come dig this song. You come in close, won't take too long. The jive may come, the jive may go, but here's some jive you just must know. Oh, mop, pop, you just can't get it off your mind. Oh, mop, pop, just a song that swings in time. Oh, mop, pop, the Hellcats did the Susie Q. Oh, mop, pop, makes you dance the whole night through. When you dig the melody, that's just as plain can be. Ooh, Jack, that's the lick, 'cause a corny riff, it just don't click. Ooh, mop, pop, since this song's been sung to you. Oh, mop, pop, come on, Jack, get grooved too. Bien, pues ya tenéis unos cuantos pasos. Quiero recomendaros, hay un dicho que dice, no hay atajo sin trabajo. Bueno, pues ahí os queda. Trabajarlo, poner distintas músicas y que os sirva de diversión. Nos vemos el próximo día. Por cierto, el próximo día haremos 3 pasitos más para unir a los de hoy y hacer una coreografía un poco más larga. Nos vemos.